Ni imanza nyinshi dukunda gutumirwamwo ariko tutazi isobanuro yazo. Haboneka rya jambo rigira riti: "Ntabwo yavumvye ijambo, yagiye kuvumba inzoga." Mbega ico gitutsi coba kimaze kugushikira canke uvyumva ku matwi? Komezanya nanje Kava Brondija, turabire hamwe zino manza. Mbega zikorwa gute? Zatangura gute? Zigahera gute? Uno munsi tugiye kubasobanurira urubanza rugira ruti: guhamba ubusore, ico bita mu yindi sobanuro gutanga ikibutura. Ku muhungu aho, ku mukobwa bagira bati ni uguhamba ubukumi canke gutanga ikijipo. Mbega duhereye ku muhungu vyagenda gute? Umunsi umwe imbere y'uko ubukwe buba, benga inzoga zitatu ziryoshe, bakenga n'iyindi nzoga imwe ibishe y'inkevya bita inzoga y'intundwe. Hatumigwa abasore bari mu runganwe rumwe, hagatumigwa n'abagabo badakuze cyane bafise abana hagati ya babiri na batatu. Amajambo aheze, bamusaba ico bita gutanga. Hakaza rino jambo rigira riti: "Sigaha, n'abandi barankeneye." Kaba ari agakoni bita insimbamugazo hamwe n'ikibutura mu vyo yahora yambara, bakagiha uwegereje gukora ubukwe. Bagaca bamuterura, bakamutera muri bamwe bubatse, bavuga bati: "Genda uratuvuyemwo." Abo nabo bubatse bakamwakira bagira bati: "Kirakurara witumye." Gira subscribe, share ndetse na commentaire, utibagira like. Mbega ku mukobwa naho bavuga gute? Ni Mwirembo TV, murakoze.